Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду бахьанийн латтамах лаьцна. Тахана шуна Ӏемар ду бахьанийн латтамо хӀун гойту а, муьлхачу хаттаршна жоп ло а. Дар я хилар мичу хьолехь, маца, муха, муьлха меттехь, хӀунда, мича Ӏалашонца кхочушхуьлу, гойту ас. Шаьш ца тешахь, де аша хаттар, гучубер бу тӀаккха латтам. Бахьанийн латтам бийца вай дуьйладале, вай доцца дуьйцур ду латтамех лаьцна. Шайн маьӀне хьаьжжина латтамаш хуьлу: дар суьртан, лекхира муха, хаза, хенан, кхечира маца, тахана, меттиган, летира мичахь, арахь, бараман, схьахилира мел, кӀеззиг, бахьанийн, вуьйцу мича бахьанин, дикалла, Ӏалашонан, элира хӀунда, деша, бехкаман, леладахь, бохург дахь, дуьхьалара, олушехь, дийцарх, аларх. Вай галдоккхур ду ваьш бахьана латтам бовзале девзинарг. Шуна дагадогӀий вай хенан латтам Ӏамош? Ӏай бӀаьста а, гурахь аьхка а кӀайн кирх кхозу цу Ӏаламат лекхачу ломан дуьхьал. Воккханиг тӀевеача, жиманиг хьалагӀотту. Охуш аьлларг оруш карийна. ЦӀена йолуш дуьйна бедар Ӏалашъе, жима волуш дуьйна сий а ларде. ХӀинца вай дика тидам тӀе а бахийтина, дуьйцур ду бахьанийн латтамах лаьцна. Бахьанийн латтамо гойту дар я хилар муьлхачу бахьаница кхочушхуьлу. Цо жоп ло хӀунда, хӀун бахьана долуш, мича бахьаница бохучу хаттаршна. Бахьанийн латтам хуьлу куцдашах. Эламарза кӀеда амал, оьзда гӀиллакх долуш Ӏаламат товш стаг вара, цундела везара и массарна а. Суффикс «ла» йолчу цӀердешнех, хазалла а, дикалла а юьйцура иза наха. Лург дожарехь долчу масдарх, масдар карчамах. ГӀабаца тӀехь хилла тхи дакъаделира малх хиларна. Деепричастих, деепричасти карчамах. Кхоьруш дуьхьал дош ца элира кӀанта. Бахьана долуш, бахьанехь бохучу дешнашца. Нана бахьанехь юьртара дӀа ца вахара кӀант. Ӏаржъелла бахьана долуш сан цӀа вогӀийла ца хилира. ХӀинца шуьга са а доуьйтуш, ас шуна байт йоьшур ю, ткъа аша ойла е, бахьанийн латтам карабе. Нохчийн мотт хестош ас байташ а язйина, йоккха е цу Дала со нохчо а кхолларна, хестабо, хьехабо сайн ненан мотт даггара, безарна, хетарна сайн сил а хьоме. Вайна тахана девзи керланиг, бахьанийн латтам. Вайна хии, бахьанийн латтаман дар хилар муьлхачу бахьаница кхочушхуьлу, хӀунда, хӀун бахьана долуш, мича бахьаница бохучу хаттаршна жоп лой а. ХӀинца дийцинарг тӀечӀагӀдеш, барта далор ду вай масалш. Чекхдели дешар шо. ТӀекхечи оха дукха сатийсина йолу аьхке. Аьхка хьуьнах даха дагалаьцнера оха. Цунна лерина хьалххе беш кечамаш а бара тхан. Эххар а тӀекхечира и де. Хьун тхо дехачу юьртан гена йоццуш яра, амма цунна тӀебоьду некъ башха атта бацара. Цундела дегӀана онда хиларна, ши-кхо кӀант тхайна хьалха ваьккхира оха. Ирхонаш яха деза дела, кара гӀожмаш а ийцира тхох цхьаболчара. Зудабераша шайца тускарш деанера, тхагехь тӀоьрмигаш дара. Бан беза некъ хала хиларна а, де деха хиларна а тхайца юург еанера оха, малхе а ца дицдинера. Новкъа схьадогӀуш хьехархочо тхуна йовзийтира цхьацца дарбане бецаш, ткъа хьуьнан чу девлча цхьацца дитташ а, дийцира цара беш болчу пайданах а лаьцна. Дика самукъа а даьккхина, де суьйренгахьа ластар бахьана долуш, цӀе а дирзира тхо. Кху текста юкъахь бахьанийн латтамаш бу: дегӀана онда хиларна, бан беза некъ хала хиларна, де деха хиларна. РогӀерчу урокехь вай дуьйцур ду Ӏалашонан латтамах лаьцна. Вешан меттан дешан лерам а болуш, могуш-маьрша даймахкахь дехийла-кх вай. Мотт бацахь, мохк бацахь кхане ирсе хуьлийла а дац. Дала лойла-кх вайна иза массарна а, мотт ца хилча, къам доцийла хууш болу кхетам. Кху тӀехь вайн урок чекхйолу. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла шу.